symbole de son sang précieux. Et si le blé est la prose de notre long passé, plus récente, la vigne en est la poésie. Elle éclaire et ennoblit nos paysages. Car ce n'est pas de la terre, comme dit Georges Durand dans un livre à la gloire du vin, mais bien du plaisir de bouche et de la joie du cœur que naquit le vin. Sa consommation dépasse la simple satisfaction d'un besoin biologique. Elle tient par mille attaches à tout un art de vivre. Un art de vivre, autant dire une civilisation. La vigne marque de son sceau tous les pays qui l'accueillent. Elle y réussit avec une vigueur toujours étonnante. Et d'ailleurs, aucun sol ne la rebute. Même là où elle a disparu à la suite de la crise prodigieuse qui suivit l'extension des chemins de fer, elle a laissé des marques indélébiles de son passage. La vigne est arrivée en Gaule avec les Grecs de Marseille, en 600 avant Jésus-Christ, donc bien avant Rome. Un premier vignoble a existé autour de la ville phocéenne, et les Grecs ont vendu du vin aux buveurs gaulois. L'œuvre tardive des Romains a cependant été décisive. Elle débute avec l'occupation en 122 avant Jésus-Christ de la Narbonnaise, la Provincia, soit en gros la Provence plus le Languedoc. Songez qu'en 111 avant notre ère, lors de l'invasion des Teutons, que les légions de Marius arrêtèrent à Aix, les barbares, avant le combat, étaient ivres, excités par l'alcool. Selon Plutarque, ils avaient le corps appesanti par l'excès de la bonne chair, mais le vin qu'ils avaient bu, en leur donnant plus de gaieté, ne leur avait inspiré que plus d'audace. Ce succès premier de la vigne a entraîné un important commerce du vin vers le nord. Le naturel cupide de beaucoup de marchands italiens, Diodore de Sicile, exploite la passion du vin qu'ont les Gaulois. Sur des bateaux qui suivent les cours d'eau navigables, ou sur les chariots qui roulent par les plaines, ils transportent leur vin, dont ils tirent des bénéfices incroyables, allant jusqu'à troquer une amphore contre un esclave,